Thusinna hong pai khempeuh, a diakdiakin ah thusinna i cih ciangin ah, nidangin ah Student Evangelical Fellowship kici in ah, kei tua lakah na kihel in ah, tua Student Evangelical Fellowship ah, mipi, tua hih mipi kikhopna thugenna khawng hi zeizai pen ah bang kigen hiam cih leh, thawl pen, thawl tung zeizai in ah, hih lai panin ah tui hong theh phei leng a thawl sunga tu tawm mahmah ding hi kici hi ve. Ahi hang hih banga thusinna cianga bel tua banga kitheh mawk hi loin ah, ahi thei zah a kidipna maw, a thawl khat khit thawl khat, tua zat, tua lim lai hi manin ah thusinna pen mi a tam le tawm thu hi loin ah kimet zaw hamtang in ah, tua tuniang hong kikhawmte khempeuh, lawmte hong pai lai dingte ahi zongin ah, tuate tawh hun zangkhawm ding ih manin ah tua tuni in ah thusinna khat, a maban, sun nung lamah bang ding a khang thei lo i hia cih tawh kisai lam zong gen nuam hang in ah, tuni tak pen Khristian nuntakna ah banga eimah le eimah kikep nading a kisapna maw, khalam picing i cihte pen amau a na kikem gige na na hi uh in ah, khalam picing ci a kikepna om vet lote pen sawt tai lo in, mawtaw zong maw, sawt i zat nop leh lam man tot kul e. Ahi hang lam man tawn mel lo a, a ut banga taisuk gawp cihte pawl pen sawt hong tai lo in, amau zong kibung baih mahmah in ah, tua lak khawng gen nuam hang in ah, tuni in ah i Lai Siangtho sim nading Korin khak khatna a lian 3, a neu 1 panin a 9 zo. Kua i simkhawm thei diam, nong sim ding uh hia, ci zaw leng maw. Korin khak khatna a lian 3, a neu 1 panin ah 9 zo. A kiton in ah na muh leh, a lian 3, a neu 1 panin a 9 zo. Note khat le khat kihaza-in, kitawm kiselin na om uh ciangin, hih leitung mite mah a bang bel na hihna uh hong kilang hi. Pawlkhat in, "Keima pawl Paul ka hi hi," ci-in, pawlkhat in, "Apollos pawl ka hi hi," na cih uh ciangin, leitung mi mawkmawkte mah bangin a gamta na hi uh hi. A taktakin ci lehang, Apollos i cihte, Paul i cihte bang mi hi zenzen na hi uh hiam? Note in thu na uk theih nadingun Pasian nasemte ka hi lel uh hi. Topa in kote sep dingin a hong piak nasep tuak a sem ka hi lel uh hi. Keima nasep pen khaici vawh hi a, Apollos nasep pen tui puah hi a, ahi zongin a khangsakpa ahih leh Pasian ahi hi. Khaici vawhpa le tui puahpa a thupi hi lo a, a khangsak Pasian a thupi hi bek hi. Khaici vawhpa le tui puahpa a kizahkip na hi hi. Pasian in komau sepna tuak tawh kizui-in thaman hong pia ding hi. Kote pen Pasian adingin na a semkhawm mite ka hi uh a, note pen Pasian lo na hi uh hi. Note pen Pasian inn zong na hi uh hi. Lungdam ei leh Pa Pasian in a kammal i sim thupha hong piaksak ta hen. Tua i muhna, tua munah Khristian nuntakna tawh kisai Paul in ah a thumapi danin hicin gen leng, Korinte pen hih ci-a etpak a, sawltak Paul laikhak sungah khami pen ei ve uh a, hih ci-a etpak in ah. A hang bel mun sawltak Paul in kha letsong cih bang mun dang a gelh loin Korinte kiang bek a gelh ei maw. Kha letsong tawh kisai, tua ciang kha letsong a zat ding dan zong siangtak a gelh in ah. Tua bang i cih ciangin ah Korinte pen in sinna hau mahmah, zatna hau mahmah uh in ah, kha thu bang a zong sang na kisa mahmah uh hi mai thei. Pawlkhat bangin sawltak Paul pen na hawmthawh zaw lai, missionary hong pai ciatciat lakah Paul pen a hawmthawh pawl khawng amau Korin sungah na na om in ah, tuate aman ah Korin pen laikhak thum a kikhak hi in khat mang ahi a. Tua ahih man laikhak nih bekbek tua i neih hi in ah, a laikhak a thumna pen a bang teng gelh hiam cih i thei kei a. Ahi hang Korin ah tua i muh khat pen naungek bang na hi uh hi ci mawk e. Tuni in ah khat veivei kha lama banga kha letsong khong tang in ah, ei lamte tel dingin a seidi gawpte pawl tantung leng zong maw, a lam gawp a diang gawp tantung leng zong kha thu ah naungek cih lim a omna pen kihaza uh teh, kideidan uh teh, kei Paul i pawl, nang Apollo pawl ci-in ko khawng hangin peuh kikhen mawk uh teh maw. Tua banga kikhenna khawng, kituam neihna khawng, kihazatna khawng, kitot kiselna khawng a omna peuhpeuh pen bangzah in kha thu a picing danin kingaihsun le uh cin zong nohnawi tui piak kul lai hi uh teh ci mawk e. Tuni in ah i khamitna i cih khawng zong biakinn sung hoih taka khami in ah pusuak leng mi i ngaih mel lo i muh leh i khamitna teng bei pah hi leh kilawm maw, thep pah hi leh kilawm in ah. Tua bang lakah teng i hih manin ah tuni in ah Khristian nuntakna ah a golpi deuh nih i nak gen sawm pen si le sa, ahih kei leh ci le sa Khristian cih piangthak, ahi hanga a pianthak hanga ama si le sa in ah a zawh mahmah maw. Mangkam in carnal kici. Carnal te pen ama piangthak uh in, ahi hang ama ngaihsutna pen ultungsak zaw maw, tua hatsak lua. Tuate nuntakna lam tam deuh gen sawm hi hang in ah. Tua hiah Michigan ah Radio Back to the Bible te in ah nidang in ah amau laibu kei bang ka pianthak tung lai in ah tuate in hong nak kep lua ci mai ni a laibute un ah. Tua Radio Bible Class kici in ah, Daily Bread kici pen maw, Daily Bread a khente hi ei. D. Hahn te pawl a theology uh hoih mahmah ei ve tua, Radio Bible Class te a theology uh siang mahmah. Nana khalama a Mikang pau sim theite a dingin tua Radio Bible Class Michigan a Grand Rapids a pen ngen le uh teh amau free gift tam laibu khawng hau mahmah in. Ko tua lai-a, ua Manipur pekah laibu min a zatsa maw, a zatsa uh hong khak cih khawng, tuate pawl kei bang na simin tua thugen Lai Siangtho ka sang ka kah ma, kei thugen gen ta ka hih man tuate pawl a tampi ka thugenna zangin. Tua lai-a laibu khat, amah booklets vive bawl in ah, tua lai-a amau three types of Christian cih khat nei ei ve. Khatna amau bottle Christian ci. Nawitep Christian cihna ei ve. Maw, tuni-a zong nawitep, Sawltak Paul in ah naungek bangin a cih ciangin ah nawitep Christian cihna hi in ah. Nawitep Christian cih mawk pen a lim, a lim le a lim lo thei ei ve, nawitep ten zong. Ahi hanga a nawi amau kibawl thei lo ei ve. Gentehna in ah, tua ka nu hong piak lim khol kei ven, kei pai in bawl ning zong ci thei lo. In ah, ahi hang a duh lo cianga peuh sekhia in ah, lim a sak teng uh la tua banga nawitep Christian hi in ah, tua hon khat. A nihna amau spoon Christian ci, sikkeu zang thei ciang Christian maw. Sikkeu zang thei in amah le, hih sikkeu zang thei a cihte pen amau le amau kivak thei cihna ciang ei ve. Nawitepte pen mi piak bangbang ne. Tun zong hih US ah tu laitaka a lauhuai mahmah ci ding hia, a lauhuai mahmah khat pen deconstruction Christian a kici leh progressive Christian cih tua hon khat tun evangelical sungah zong hong om khia hi ve ua. Progressive Christian cih cianga tua i Lai Siangtho ah hong kilak teng hi mah, ahi hangin ah ei mahmah in zong a thak zon ding hi cih dana pai ei ve. A pawlpi min hong gen kei ning in ah, kikhemna tam lua. Tulai Mikang sungah zong a kikhemna pen, biakinn khat bang, biakinn gol mahmah in ah, tukum mahmah April kha ahi uh in ah, siapa in ah, ken tun thu hong ngen ding in ah, a deih teng in ah, khutdawh ding ci mawk e. Khutdawh ding ci in ah, tua hih a ceiling pan a, bang ci ding e, gold dust maw. Suai, a suai taktak hi lo in ah, tua paper a ki-at vui zihziah, a nen a tung pan a kiasuk ahi ve. Tua pen ka lai mi bang lingliang e. Ute naute, biakinn sung khawng a, a suai kiahial le zong a tua mah lingliang a i deih pen, thupi sak khin lo kei ve ken. Lei le van a mang ding a ka kammal khat zong mang lo ding a cipa pen kip zaw le kilawm maw. In ah tua, gold dust a hawm zel nu pen kikhel in ah, a zuaupi ahih dan amah mah in pulak e. Sani ni maw, kigin ni in ah, a gold dust ding pen ko pawl in ah, bawl in ah, hiah ceiling ah ko kei om in ah, kikhop worship khong deih khop a hih laitak a, tun gold dust hong kia ding cih ciang ken bung suk ci e. Nuai. Tua zanzan khawng, tua bang leltak, tua bek hi lo in ah, tua kamsangpa Elijah, Elisha a sih ciang a, amah kivui in, a hiang tua Elisha han sungah a guh om lai bel hi dingin, misi khat a lotsuk uh leh, tua misi pen Elisha i a guh tawh hong kinawk khak tak ciang amah hong thokik mawk e. Maw. Hong thokik mawk ahih ciang a, tua pawlpi, tua America ah pawlpi khenkhat in ah, khalam tha la ding ci in ah, tua khalam a a zahtak uh, tuate han a pai in ah, tua a mualsuang pan a, a sung a, khami a sisa a, tua a khat, a kha pau a pen lak sawm zen ahi ve. Tua bang khong mai ve tun. Tua ahih man tua khamitna nam tuamtuam kizong. Kizong bek hi lo in ah, khat khen, khat pa bang, aman ah tua hih, a pai thei lo ci ni in ah, a pai thei lo te, wheelchair tawh nang nong pai ding in ah, a dam khinsa, a dam kang khinsa pen nang nong pai dingin ci-in tua ama nasem, a naseppihte in ah, tua pen a mailam ah tusak in ah, a wheelchair ciatciat a zong midang a ci lo in ah tua a ci ciatciat e. Nang Jesu min tawh ding in ci-in ah, tua pen hong ding to in, pai thei in khut khawng beng in, a wheelchair pen na tawi zo diam khawng ci-in tawisak in ah, tua ciang tua dang a dam lote pawl in ah lamen in, a taktak a amau zong lamen ahi ve. A hiang amau a lah a dam nading hih tuan lo cih khawng, hih bang vive tawh tu laitak a mitphial bawl hi leng kilawm. I Pasian thu pen kei mi nong zahtak ding. Tun zong, ka khut hi cin hong van leng, no puk damdam le uh cin, kei pen power nei ei, hong ci ding nei ve. A hiang na puk uh hang a, mawhna khat nangawn na taisan kei uh leh phatuam lo. Maw. Zavei ka puk zong mawhna khat mi ka muhdah khat ka it kei leh puk thapai leng zong phatuam lo ei. Tua ahih man tua saw cih lahna vive tawh biakna khawng tu lai-in ah tam lua. Lahna tawh tam lua. Sum le pai zonna tawh tam lua. Pasian thu pen, summet bawlna hong na kinak zat lua. A Zomi sung khawng ah zong kinak zat lua ta. Ahih manin ah, pawlkhat bangin, zadah kei ni in ah, pawlkhat bangin ah Malaysia pai leng, tua zah kingah, US pai leng tua zah kingah zaw ahih man US mah paitak zaw cih khawng peuh. A lungsim un a nei phial uh zong gen ngam ci ni. A sum zong ding ngiat mah a, lo kuan bangah summet bawlte, nidang lai-a, Kolkata pai leng, Mumbai pai leng, cihte pawl dan khawng hi leh kilawm. Tua ahih man ute naute, i tunna ciang pen sang tuan lo hi. Maw, sang tuan lo hi. Tua Ahih leh kha kibua ci-in ah, kha kibua cih kammal nak zat mahmah hi ve Zomi sungah. Kibua taktak leh bang hangah kikhenkhen hi a? Kikhen theih tawpah kikhen. Ka paipaina uh a ko tun Pasian huhna tawh Zomi sung nak tot ka hih manun ah maw. In ah tua bang lakah teng hi mawk hi ve. Tua ahih manin ah kha thu ah naungek mahmah lai hi hang. Ei le ei kivak sangin ah mi an tulh ding vive a ngak hi zen. Tun zong thusin ding ci-in ah no, pawlkhat bel lai at loh khawng tawh kuan om nu cin. A Zomi lakah thusinna i pai ciang kuamah a lai at loh tawh zong kuan se lo ve. Bangzah tawh ciah kik ding hi tam cih nophuai mahmah in. Kei ka thangah mahmah pen tun bel tua zah in ah ahi lai diam thei keng in Jacksonville a khangnote maw, Sia Khual Lian pawlpite. Nidang in ah, hih banga, Sani ni maw, Friday khawng, home cell khawng thusin ding cih leh a khangno teng mah un exercise book tawh hong kuan pah tingteng uh in ah, tu in ah gelh pah ahi ve uh. Pen a laisai ei a hilhte a ding zong thanop huai e maw. Bang hang hiam cih leh dangtak ahi ve uh. In, tua ahih man sin ding, mi tulhsa vive a i om leh ei le ei kivak tawm thei nai lo i hih leh picing nai lo hi hang cihna hi in ah. Tua ciang hiah folk Christian pen, sikeuka Christian pen, amau genna ah meh tampi om sungah tua sikeuka tawh hih pen kei a dingin hoih, hih pen kei a dingin hoih kei ci-a khen theite ciang, amah le amah kivak thei ciang bek hi nawn loin a nek ding nangawn a khen theite maw. Tuate pen picinna khat hi ci. Lak ding, lak loh ding. Tua dana i pai kei leh maw, tua dana, Khristian nuntakna i khantoh kei leh, tuni-in ah hih lai-a, Nawibung Khristian ciang hih den ding lauhuai mahmah in ah. A banah tua, Khristian nam thum cih pen khatna baby Christian hi pah e, naungek. Naungek pen a lungkim loh ciang kap hi. A lungkim lo semsem hi leh nak kah semsem. A gingaih mahmah. A tua ama hih thei ei ve, a lian 3 a neu 1na maw. Note, Khristian upna sungah a picing bangin hi lo-in ah naungekte bangin kong hilh hi ci maw. I Lai Siangtho ah, naungek cih kammal le leitung mi cih kammal a khen ahi ve, ei Lai Siangtho in ah. Den ciang zong tua, hih a nihna pen ah tua carnal kici pen, ci le sa, si le sa, ahih kei leh, ei, tua i Lai Siangtho tawi pen in leitung mi bangin cici ciate a lehna pen ah maw. Amah pianthakna nei khinsa, ahi hangin ah a gamtat luhek a kampaute pen leitung vai lua, leitung in luah lua i cih. No tua bang na hi kha uh tam? Pianthakna nam thum om ci maw. Ka thugenna tua, den ciang zong tawmcik khat gen kha ni in ah. Martin Luther in ah, pianthakna nam thum om ci. Khatna ah conversion of the heart ci. Lungtang kikhelna. Tua pen tua Topa Jesu Honpa, Gumpa, Honpa le Topa i na san ciangin ah, tua Topa kei sungah hong om in i cih ciang, Topa amah hong om in a kha pa, tapa kha in hong luah in ah, Galatia lian 4 maw, a neu 5na 6na khawngah, tua tapa kha in hong luah manin Abba Pa ci-in hong samsak hi ci maw. Efesa lian 1 a neu 13na, tua kha pen in ei hong ciamteh hi ci. Tua pen, tua Christian, khatna conversion of the heart, lungsim kikhelna. Ahi hang a man ah tua sanga haksa zaw, hun sau la zaw pen, pianthakna pen khatvei hi ziau ei. Ahi hang i pumpi buppi a pianthak nang mawk pen sawt la mahmah ei. Conversion of the mind, i ngaihsutna kikhel pen. A laisai. No na bang na ci ding uh hiam, kei ka ki-ap zan ci ni in ah, Topa tungah ki-ap kei ve tua, Rodi, ko bel mo ci nuam loin tanu a ci nuam kei ve ua. Ka tanu pa in ah kei hong counseling ei ve. Amah piangthak sa hi ciangah, Jesu hon upan a nuam hiam, sang nuam ci. A nitak a thugenpa thugenna pan a kei ding khin ta, ki-ap nuam teng a cih ciangah ding khin ta ka hih ciangah, aman ah na sang nuam hiam ci, sang nuam ci. Ahih leh thungen nang nei aw leh ci, thu ngen. Thungen zawh ciangah aman ah, lungdam huai ei. Topa, Honpa Topan sang khin ciat na hih manin lungdam huai ei. Tua lai-a ki-counseling dan pen 74 kum hi ei, August ni 8 zan. Khauh pai mahmah ahih ciangah, zawl la na sa nuam lai hiam ci. Love song. Sa nuam lai. Zawl la bu na nei hiam? Nei. Love song bu pen exercise bu a sah mahmah dim a. Tua lai-a Beatles te a, CCR te a cih khawng, le ei lam la khawng, ken zong zawl la nih le thum phuak ka hih ciangah, kei phuah khawng a laisai, lawm ngaih khawng na kinei neng nong sam ahih ciangah, zawl la khawng phuak zanzan e. Tua pen a dim, a dim a kigelh ahi ve, exercise bu. Aman ah, zing ciang na hal ding hi, ci ei ve. Khatna, lawm ngaih na nei hiam? Nei. Zing ciang a kipat a na khen ding hi. Khauh pai ei, tua lai-a pianthak vai mawk pen giugeu bek in ah. Tua ciangah movie en nuam maw? Cinema pen ei, kei tua tan 9, tan 10 ka lut toh ding kum in, tan 9 ka sim kum e, 74 pen. Tan 9 sim ka hih ciangah aman movie en nuam lua. Zing ciangah kipat en thei nawn lo. Mosi in thukham a piak mah bangah a hong pia ziahziah lel e lawmpan. Ei zong thumang pah lel. A zing ciangah ka sangkahna ka kingaihpih nu pen, ka khan sungah ko classmate ka hi ve ua. Tua nu hong lut in ah ama kiangah, kei zan nitak na piangthak ta, ken hong ngai nawn lo ci e. Zan nitak na piangthak ing in hong ngai nawn lo ka hi. Khauh pai veve maw? Tua ciang tua ka exercise book, ka lai-at loh bu pen, zawl la teng pen inn nung lamah hal in ah mangpha khakna bang nei ci ni maw? Tua bang dan a, Khristian nuntakna kipan e. In ah kong gen nop tak pen, a hi thei zah na i muh teng bang hangah tuate kisam hiam cih leh, ka lungtangah Pasian hotkhiatna ka san hangin ka ngaihsutna pen Khristian lo lua e. Ka muhsa, ka zaksa teng mah in hong uk thapai ahih ciangah, tua in ka kha tha nemsak ahih mana, conversion of the mind, i ngaihsutna a thaksuak kisam e maw? Tua ahih man tua i ngaihsutna a thaksuak nadinga ngaihsutna lui paikhia, zan nitak i gen tawh kinaih mahmah ta hi. Ngaihsutna thak ding, a thak lalh la ding e. Hih laptop pen tu kum a, February kha a, Tosi ten nupa in hong puak hi in ah, kei a a lui pen, bang a kum 7 lam ka zat ahih manin ah, hat nawn lo bek hi lo in ah, vai tam lo ta. Hih lai-ah bangmah om lo a hong puak, a sungah bangmah om lo hi phot. A operating system kici in, aman a zat theih nading ciang bek, a computer pen, khawl in i cih ciang a khawl theih nading, pai in i cih ciang a pai theih nading tua ama zat ding teng bek a kithunsa hi in. Tua lo teng khempeuh ken thun e maw? Ka sermon teng, ka laibu sim a ka gelhte pawl khawng zan khat lai ve a kithunna, a lui pan a thak a. Tua kithun ahih tak ciangah tun amah dim phitphet e. A lui teng, i deih loh teng kipai ziauziau in. Tuni-in ah i khuak zong tua bangin hih theih hi leh hoih tak ding hi ven. Maw, I zak teng mah i ve tun zong i zatzat. Tedim inn kat khawng bek. Zingsang a kipat nitak tan ngaihsun leu cin, hi dedu kei ding nei ve ua. Na mai ua mi peuh khawng nang pa na hi a ci nuam phial ding nei ve ua. A inn hal khawng a hi lai a ngawh nop bang nei kha ding nei ve ua. Bang hang hiam cih leh i ngaihsutna in hong uk den ahih man maw. Ei hong uk den in tua in ah tampi sai. Tua hanga conversion of the mind, i ngaihsutna zong a nosuah kul e. Tua ciang Martin Luther in ah conversion of the purse maw, ahih kei leh the wallet. I sumbawm zong a pianthak kul ci ei ve. Pawlkhat pen amau piangthak napi a sum uh piangthak thei lo cih bang om ahi ve. Seh sawm la pia se lo. Cit piakna zong thazawm mahmah cih khawng. Pianthakna lamah lah kha lai kuamah phak ding hi lo. Piakkhiatna lamah lah piangthak vet lo cih bang mi om ahi ve. Tua bang ahih manin ah tuni ah a piangthak ding ei ah tampi om lai maw. Tuni i zawh loh gam tampi na na om lai. Ahih manin ah hihte, hih si le sa, ci le sa i ci zong, si le sa i ci zong, tua leitung mi lungsim neihna pen tuni in ah i limgen nop hi a. Khami, hih lai-ah a lian 2na neu 15na, khami bangin ah, kha tawh nungtate bangin spiritual man cici ciat Paul in ah. Tua khami cih ciangin ah Pasian kha in ah ama nuntakna a buppi ah a uk theih tuate lam kawk hi in ah. A thupi mahmah khat pen Paul-te khawng in ah kha tawh kidim napi, kei kha tawh kidim ka hi ve ci ngei het lo sese. A dim khol lote khawng in kicici hi leng kilawm. Beel pen maw, beel pen a hawm ciang a gin ngaih mahmah hi. A beel pen tui khawng tawh dim kikkek le maw, a gin ging vet lo ve. A gin ngaihte pawl pen hawm zaw deuh lai hi mai thei hi ve maw. In zong kei a tua bang hi ci nuam sim pian khawng a khami itna pen tua tutung, US kong tun tung un ah, Chinese around the world kici Sente, Sen minam buppi leitung kiu li a omte in ah Jesu a muh nading uh ci-a amau, tua lamah a hat mahmah Sen kipawlna. Tuate in ah Kawlgamte vei hi ung ci mawk e. Kawlgamte vei hi ung. Kawlgam gamdang tungte vei hi ung. Tua ahih manin ah tua lam a thei ding kua om hiam ci-a na ka nei ve uh a. Tua pen Sia Go Cin Zam, Doctor Go Cin Zam, Zam Bawi pen amah a Kawlgam vai tawh kisai a tel pen ding khat, ko sepna ah a tel pen ding khat ahih manin ah amah na na tel uh in ah. Tua ciang kei a Zomi sung ah zinzin zaw deuh ka hih manin ah kei a Zomi tawh kisai gen ding a hong tel uh in ah. Sente tawh Zoom nei ka hi ve uh a, tua Sen makaite tawh. Amau tua Kawl khat nu bangin San Francisco a Kawlte ngiat sangkah, a vei dan le gupna thu a na genpih teng hong gen ahi ve. Bek lo, ka ummawh sangah amau research na na lim neih mahmah uh in ah, Kawlgam pan tua zah, a minam a hizah, a minam a hizah bek hi loin Khristian a hizah cih khawng, hong lak sitset thei uh e. Ko pen minit 15 pan nai langta, thudotna tawh nai langta hong pia uh in ah, tua pan ah kong gen nop tak pen, ei sung bang i et ciang maw, ei sung bang i et ciang, picin nading, ken bel ka muh khat, aman, amah hong dot pen, nang Zomi lakah kibual zaw deuh na hih leh, Zomite na tua Kawlte lakah bang sem thei pen ding hiam ci hong dong ahi ve. Ken bel a Kawlkam mah tawh a tamzaw a hong khangkhia ka hih man un ah, kei bang ka pau theih loh hangin, tua amau Kawlte lak mah a sem thei dingin ah, tha training pia thei leng hoih pen ding hi maw. A Kawl pau siam ahih manin, a hiang a Buddhist philosophy pen en bel pai dingin ah, Jesu Honpa Topa na sang nuam hia? Cih tawh hih liklek pah sawm e. A iang a taktakah Kawl phungzite na nungzui bangci bawl hiam? A gentehna in ah haikung khawng maw, mawngkung nuai khawngah tu in ah holimpih in kikupna khawng nei in leitung nuntakna khawng kikum in tua dan a pattah uh hi leh kilawm ei. Ei a pen tangpai ding in ah khatna mimawh na hi hi. A nihna nang tangin Jesu si hi. Amau a khiatna thei khol kei le kilawm. A philosophy pen kisam ei ve ei a. Amau ngaihsutna bangci a ngaihsutna pai hiam cih khat. Tua lam kisam le hong kilawm ka cih leh tua Sen, Chinese around the world te in ah tua lam pen ko bek, tua Kawlte bek hi lo, ko zong Sen mi hi napi gamdang hong tunkhiat uh ciang tua Sen mi gamdang a om, Russia a om, America a om, Europe a omte khawng ko tangtak a ka hilh sawm uh ciang hi thei lo ci maw. Tua lak khawng kikum kai ve maw. Kong gen nop pen khami, khami Paul in ah kha sungah nungta mi tua nam thum na phasak hi, cih gen nuam hi hang. A ban pai ding hi leng, tua Khristian nuntakna i gen nop pen leitung mi le khami tua kikal ah hi in ah, a leitung mi lam lim gen nuam in ah, hiah mi khat peuhmah in ah Jesu Honpa Topa hong san uh ciangin Topa Jesu pumpi sung i cih ciang pawlpi sungah a lut hi. Hiah Sawltakte tangthu khawngah a um mi teng khempeuh thu um mi kipawlna sungah ahih kei leh tua ni in ah mi 3000 in ah upna nei hi a cih ciang Jesu sungah hong lut cihna hi. Hih lai-ah kammal khat, a kitelkhial pahpah khat zong na gen ni in ah. A kitelkhial pahpah khat kammal pen kha in ah baptisma pia, baptized by the Holy Spirit kici kammal pen Lai Siangtho danin en ding hi leng, maw, Lai Siangtho danin en ding hi leng, Jesu pumpi sungah i lut ni in ah, ta suahna i ngah ni in ah, tua baptized by the Holy Spirit a kizang na hi. Ahih leh en bel Kha Siangtho a tuiphumna cih pen tua lai-ah Lai Siangtho in ah a zat hi in, pawlpi tuamtuam in ah tua kammal i zat dan tuamtuam ciat in ah, a hiang a Lai Siangtho i zat ahi hong gen sawm. Pawlpi dang i zat dan a gen sawm hi lo hi. Kei mahmah in zong ka na zon khat pen ka pianthak zawh ciangah pianthak zawh Kha Siangtho a kituiphumna cih khat om lai ding hi ve aw cih lunggulhna nei e. Ahi zongin ah a kisam zaw pen filling maw, filling in the Spirit, kha a dimsakna. Paul in ah Efesa lian 5 a neu 18na, be filled with the Holy Spirit, Kha Siangtho tawh na dim un a cih pen le baptize cih pen, hiah thu um mite Khrist pumpi sungah i hong lut tak ciang, tua a pumpi sungah eima thu a lut thei lo i man, Kha Siangtho in ah tua pumpi sungah ama pawlmi suahna hong baptize ahi ve. Tua khat. A hiang tua kha lama pi hih baptize na pen khatvei bek hi a, a hiang dimna filling pen a om toto hi, i sih donga om ding hi. Dim zel, kang zel, dim zel. Pawlkhat bang dim val liang cih bang zong om kha thei maw? Let ziahziah cih zong om kha thei. A laisai kibua i cih ciang bel a let mah hi lo ding hia. Ei mite in kammal khawng, kammal hoih khawng nei ta i ciang kha kibua i cih ciang bel a kibua hi leh a dawh kha hi om hia ci leng bel zong deihhuai veve maw? Kibua in ah hiang dawh mel lo hi leh zong tang mel lo kha thei ciang. Kha Siangtho in ah Khrist pumpi sungah ama mi hi dingin, Pasian ta hi dingin ah ei hong lakna hi in ah, tua pen Korinte mahmah in zong, Korin sungah na na om ahi ve. Korinte zong tua bangmah in Pasian kha nasepna sungah amau Pasian mi hihna, Pasian tate hihna, Abba Pa ci-a sap theihna na na tang uh. Tua pen mun dang tengah zong, Lai Siangtho dangah zong na om kawikawi ahi ve. Tuni-a khatna i gen nop pen, upna tawh Topa sungah i va lut tak ciangin, Jesu Khrist i san tak ciangin ah, ei Pasian in ah ama pumpi sungah ama mi hi dingin hong na ciamteh a, ama mi hihna hong tangsak maw. A Lai Siangtho kammal tampi om in ah, hiah a diakdiak Korin bang, Korin sung bangah, tua upna, Pasian thu sunga Jesu Khrist a upna pen hong san uh ciangin ah, amau zong tua pawlpi sungah Topa in ah na la-in Pasian tate hihna na na tangsak. Tua hih lai-ah tua hangin ah i gen nop tak pen, Jesu Khrist ah pumpi sunga lut a, Pasian ta i hih hangin ah, ei automatic a mawhna pana ei le ei a kikem thei hi lo. Kikem thei hi lo ka cih ciang hong kidal khin lo. I pumpi pen mawhna vai-ah puk thei lai, puk thei lua. I pianthak tung khawngah a mawh thei nawn lo ding zah kingaihsutna om e. Piangthak a, bangmah gen mel lote khawng kihawm thawh lua in ah, no bang na ci ding uh hiam? Baptiste pianthakna san loh lai to lakah kipiangthak kha hi man, ko bang thugen a pai. Upa khenkhat in ah i thugen um lo lua ahih cianga, ak zong, ak lui zong maw, ak a khuan kisin tunga, a khuan pen siam het lo ei ve, ak khawng. Ka tonpihpa pen a aw khawng hi thalthal khat hi. Pianthakna amah zong lawp lua gen. Hong thugen hong tawp zawh cianga a upa pang ding to in ah, ak lui zong a khuan kisin tungin ah, a guicing het loin khuang hi. Tuni taka thugen zak zong tua bangmah hi, ci e. Kei zong biakinn khatah deih khop a thugen, pianthak ding hi, piangthak lo na mu leh, tuni in ah upate a kipan, ka nuai-ah, pulpit nuai-ah, upa samkil thelthal khat a hun uh kei ve mah. A tua pa pen a lai pianthakna deih lo lua kisa khauh pai mahmah khat ka mai-ah om. En zong upate a kipan piangthak lo na mu leh, ci deih khop a nawk. A thugen kei zo kum, ka kum suk leh hong ding to in, sam khawng, sa lang bembam khat. Topa Jesu in, ci phot zezen a man. Sing pen a gah in na en un ci hi. Tuni a i thugenpa pen i zuih ding leh a gah en phot ni ei guai. A lai sai. Lawmpan kidawng thei leng ka gah nong et uh leh zekai lo kha in te ci nuam e. Ma, a hianga a gah en phot ni ei guai. Tawp nading lang tel vo. Tua tawh tawppih e. A lai sai. Tuiphum pawl, Tuiphum upate zong a piangthak lo ngelte bel phut hak mahmah sa mai ve ua. Amau kia, amau mun khatah Tuiphum upate piangthak lo bang tawh teh na hia? Ci-in ah, ken tua tui luanna kan i ci a maw? Tui luanna, tui a luanna luang ziahziah a laizanga suangtum khat na om kengkang sese. A tui in la phu zo lo maw? A pelh theih zahzah bel pelhin tua tawh kibang sa hi ci. Dongkhol mahmah sam. Pawlpi khawng kem zo mahmah lai uh e mau. Sakep a kem uh ai siang maw? Aksiang khawng tawh hong vat ding hi leh kilawm. Tua laka khanlawhna tua hanga na, Mizo gamah tutung ko April kha, Mizo gamah hun va zang in. Ka lungsimah hong thaksuak mahmah khat pen, Mizo gamah kha khanlawhna, gambup puapa kha khanlawhna 10 beival pai khin. A gambup huapa, a state bup huapa 10 beival tungin ah, pawlpi bangtan hiamah nawk kha mah inteh, a yang 10 beival tungin ah, amau tua ci a pai toto thei hi lamdang mah. Ei Zosuan tuam deuhte, ei a khat vei hong tungin ah kikhen zeizai ve lamdang mah. Sia Hau Lian Khamte hun lai mah cici den. Tua pana i kikhen mawk pen ka zeizai. Tua zawh ka behlap lai leng kilawm. Khanlawhna 10 vei bang tung leh bangta in i kikhen tam cih nop huai e. Maw. Tun zong nong khanlawh lua tua pawl kikhenna nong neih ding uh lauhuai mahmah hi ve. Tua lakah, i gen noptak pen i pianthak hangin mawh thei nawn lo kihi lo a, a mawh thei gige lai kihi. Maw. Mi a mudah thei nawn lo kihi lo a, a mudah thei gige lai kihi. Tua ciang, huaihamna cih khawng, a hih thei lo hi, kihi lo a. Tua dena sam ka, lang thiutheu ka cih pen, amah piangthak in ah, a pianthak bang lak ciang bel lamdang mahmah, ni thum bang an ne lo a, Pasian kha in nak lawh banga nawk lua ih cianga, ni thum bang tua ci a omin, tua zawh cianga gup ngah kitelna nei. Thu bang ngetsak cianga, a lamdang mahmah pen hong siansuah bang lak ciang bel amah zong, kei hong cih bangmah a khauh pai mahmah hi. Amah na lu a khut nga in, i bil bang khoih masa hi. Hih bil in ah, ci phat zazen. A zak dingte bek za, a zak loh dingte za lo dingin ah thupha ka pia hi. Hih mit in ah, ci-in ah, a muh dingte mu, a nak in ah, a lei in ah, a laisai lawmpa hong siansuah bang lak ciang bel, a nen a sia, siansuah ta leuleu e. Tua bang khat hi ei, khauh pai mahmah ei. A pianthak zawh ciang zong. Tua hanga, a sih zawh hanga, kei ko kikhawl, kinak kholh lua ka hih ciang mah. A sih zawh hang, amah pen thunget saupa ci a kiciamteh. A thunget zong sau. Nai 3 bang a nget ciang aman hun a sa pan bek hi mawk ahih cianga thunget saupa. Thugen saupa hi lai, sermon a gen ciang sau mahmah in a. Gen nop hau lua. A inn zong sau hi lai, ama inn. Sauna nam thum nei ci maw. Hiah, hih lai-ah khami le si le sa mite zong kibang lai maw. Ahi zongin ah baby Christian tawh kisai tam lo gen nuam hi ve. Bang i cih leh leitung mi, ei Lai Siangtho ah leitung mi bangin cici ciate. Ahih kei leh, si le sa i ukna mi tuate bang i cih leh, om hiam cih leh, ei i vekin ah naupang a piang hi phot hi hang ci ve maw. I hong pianthak ciang i vek a naupang bang a kuamah bangzah in khami ta le zong thakhat thu a, tua zong tawm khat gen leng. Thakhat thu a kha a picinna cih khawng om thei lo ei. Pentecost ni buangate cih lo. A tuate zong a sinsa uh ei ve, kum 3 a sin zo cianga, tua a sinsa teng uh Kha Siangtho in a nuntaksak ciang amau picinna hong nei. Tuni-ah ei pawl pen damdam a picinna om ei. Na na theih ding uh khat. Leitung laisim khawng tawh zong kibatna ciang om in a. A hiang kha a pen laisim tawh kibat lohna ciang zong om veve. Bang hang hiam cih leh leitung a laisimna pen in a tan 1, tan 2, tan 3 ci a pai to in a, a kum ngak kul ei ve. A hiang kha sunga pen tan 1, tan 2 cih banga pai to ahih tei hang i thumanna in a picinna manlangsak zaw deuh ei ve. A kitelsiam maw? Leitung lai pen kum ngak kul. A hiang kha sunga pen i thumanna in manlangsak zaw, speed up zaw maw, manlangsak zaw. Thumang kei le uh cin maw, picinna cih pen a kum a, a kum kum a ngak kul ding hi mawk. Zong kum 60 hi ta, nawizu bek tep lai cih kha thu a kimu thei leng a zumhuai ding dan maw. Ei le ei kivak thei nai lo, kum 60 hi-in nawizu tep lai cih mu leng nuihzakhuai mahmah ding ahi ve. Tua bang dinmunah kiding thei ahih manin ah, a piangthak khempeuh, a kikhel khempeuh, naupang bangin, tua bang hanga naupang bangin ah, zani taka i gen pen hi in ah, Pasian kammal, nawizu siangtho dawn unla tua tawh khangto un. Tua tawmcik khat khanto nadingah Pasian kammal ah khangto un cihna om in ah. Tua ciang Peter khang nihna a lian 3 a neu 18na pen ah hehpihna sungah khangto un, grow in grace ci ci ciat. Hehpihna sungah khangto un. Hiah khak khatna a lian 2 a neu 2na, Pasian kammal nawizu bangin dawn unla tua khang un, hehpihna khang un. Kolose a lian 1na sungah Paul in ah theihna maw, knowledge ah, tua ciang wisdom ah khang un ci e maw. Pasian theihna le tua pilna cimna khang un. Tuni in ah tua khantohna ei a piang khempeuh, Jesu sunga nuntakna nei khempeuh in ah naungek bangin kipiang a, tua khantoh nading kha sunga khantoh nading kizong hi. Hih den ciang sun nung lam hong gen sawm ing in ah, Efesa lian 5 a neu 11 panin ah 15 kikal, bang hanga khang thei lo hiam cih tawh kisai lam gen nuam hang in ah, tua pen tua bangin ah koih phot ni in ah. A khang thei lo nang, naungek bang ahih kei leh si le sa i uk Khristian na hih leh a symptom, a lim, a ciamtehna om ahi ve. Tun zong siavuante kilak leng a symptom, i natna lian pen a mat nading uh a, a symptom hong dong ahi ve. A symptom cih ciang, an na duh hia, na kam a lim hiam, na ihmu thei hiam cih khawng, tua amah a natna a muh nadinga, hong na sak pen a muh nadinga a kanna nei ahi ve. Tulai leitung pilna sang tektek in ah, ei gam khawngah banga zun testna, ek dailen testna cih khawng, a lab mah ah kipua e, a lab mah cih ciang, a en dingte kiangah va kipuak e. Japante ah a testna, tua a saite tuibuk om in ah, tua lai-ah hong test nop uh leh, tua lai-in va tha ding, zun va tha ding, tua i thak teng a report amau na ngah hi. Tua bang khawng om ta hi tulai. Lai sai. Ko tutung Paris a five star hotel ah Zomite nung tungsak in ah, nidang bel five star hotel ah tung ngei a nidang in. A hiang tutung tu April kha ka nupa uh a, a bathroom pen, a tuibuk pen a na special dan, a tutphah khawng bangzah a sa deih na hiam, teel thei e, i tutsuk ciang. Lum hit, a lum bek hi lo, a tui hong kap ding khawng bangzah a hat deih cih khawng, a music bang deih hi leng a music ding khawng om lai zen e. A dai leng kawmkawm a music khawng ngaih theih ding, phalbi ciang a zat ding deuh a bawl uh bel hi in ah. A hiang a tutphah khawng, a tui teng mah zong a lum, bangzah a lum deih na hiam ci in ah. Tua mek peuh leng tua zah kingah e. Bek loin hong welcome lai e. Ta zen. Maw, Leitung vai na tam mahmah. Ka hai lo in ah a sungah a lut thei ding khawng ci ta leng kilawm e. Maw, a tawpna bangah thadah lo ta in, an zong hai kul lo a. Tua zah leitung pilna khang ei. Leitung theihna pen manlang lua. Pilna khandan pen Japan galma in ah, Japan galma in ah, Japan galma khempeuh a pilna khandan pen a gen uh ciang sumkuang pai a pai hi ci ve. Maw, tortoise, sumkuang pai a pai hi. A hiang tua Japan gal zawh, galpi nihna zawh a pilna hong khandan pen bilpi tai a tai hi ta. A manlang taktak maw. A hiang tua kum 2000 zawh a tua pilna khandan pen a tai bek hi nawn loin a tawm hi ta ci, jump maw. Mangten quantum a cih cianga, kitawn kei, saupipi tung zo. I computer te khawng zong kha li kha nga a, a thak hong piangpiang mawkin en a lui zat pen hi thei nawn lo ding khawng hong bawlsak zen uh e. A lai sai, i leitung pen kikhel manlang luai maw. En bel sik tawh lai, kei bang tun zong sik tawh lai khet a khen lai ka hi ve. Ka laptop khawng ka zat pong hang, khutme teng zang thei nai lo ve. Dimnu in bel a khutme teng zang khin thei in ah. Kei pen thum zang. Ahi pen a space maw. Hi in ah, hite nih in ah. Ka siapa un hong en in, ka khet dan hong en in ah. Aw, nang a pen Columbus maw, America hong zong khia pa ci ding hia. Columbus in ah leitung gam map, gam lim en in ah, hih lai a pai ding ci a kawk hi ci. Tua dan a nang a khen lai na hi ve ci e maw. Columbus method zang lai hong cihsak e. In, bang in ah si le sa in hong uk lai, leitung mi hihna a kimuhna, naupangte bangin na sem lo ci le lai ve. Cihnopna, Pasian thu khawng a zong pai sawm lo, zong kikhop sawm lo lel. A inn sung uh pan kapkap ve, awngawng ve. Tua banga, naupang banga, ka sep ding, ka bawl ding cih nei lo. Tuate pen baby Christian hi ci ei ve. Kei ka pai kei le hi thei lo ding. Kei ka kihel kei le kei mahmah a dingin kisam hi ci a delh tangtangna a neih nawn lo uh ciang. Maw? Kua hiam cih dan hi leh, biakinn tung zo lo, vantung tun sawm mahmah ci. Hi leh bulh mahmah hi ve, biakinn tung zo loin vantung la tun sawm mahmah. No a kikhawmkhawmte sang kei hoih zaw ing hong ci zom, ci mawk e, pawlkhatte. Amau hoih kisa mahmah bel hi kha in cin maw. Ei le ei kibuk leng bel a hoih pen mah hi ve hang. Midang tawh kibuk lo phot hi siang maw. Ahi zongin ah, naupang bangin sep ding bawl ding tua i gen laitak khat hong gen pak leng. Moody kiangah nupi khat pai in ah, D.L. Moody kiangah. Amau tua lai-a kikhopna pen phalbi ciang, electric heating la om lo ahih cianga, a gei-a mei kicih ahi ve. Mei kicih in ah, Moody in tua mei gei pan a thu gen. A gen zawh tawp, nupinu in ah, Moody kiangah, kei piangthak ta ka hih ciangin ah, Moody aw, hih lai-a kikhopna pen kong pai tangtang kul se ding hiam? Ci hi ve man. Kong pai tangtang kul se ding hiam? A Moody pen in ah pai in ah tua a singkhuah khat maw, a kuang lai a singkhuah khat lai in ah, nupinu aw, hih singkhuah khat bang na hi hi. Tun hih singkhuah en leteh, tun a kuang lai damdam a hong mit ahi ve ci. A mei-am pen tawlkhat hong tawi leng hong mit ding hi. A hiang, hih pen a kuan kik ding i deih leh, hua a kuang sung mah koihsuk leng kuang kik bek hi. Nang bekin bel sawt kuang lo ding hi teh, sawt am lo ding hi teh. Biakinn a kikhop ciang phatuam kei ci-in ah na kikhop sawm kei leh, hih lai-a sing in ah amah bek a om man a, a om ciang, a kuanna, a apna, a bei bangin ah nang bei lel ding hi teh ci hi ve. Hih pen cin khul suk kik in ah kuang kik maw. Tim tua thawl nong pia thei diam? Tuithawl. A gentehna khat hong gen pak leng. Hih tuithawl pen, hih tuithawl sungah a gentehna, a hawm hi henla, hih a tuithawl sungah nin om taleh, siang kei taleh, a sit hong in ah tui sung in ah, a dim a sung in ah lok se lo maw, lok se lo in ah, a tui dim in sung in ah, tua ciang hih cin bung khia leng, a thawl pen tui ka sun ma sang tawmcik khat beek siang zaw ding ahi ve. Tamveipi a tui sung in ah tua teng mah bung khia zel leng, a nen a them na paipai ahi ve, i muh loh. Hi thei bang hi leh bel sing leng, tua ciang tampi pai ding ahi ve. I kikhop khatvei pen pawlkhat bangmah sin loh tawh kibang in ah maw, tuni tha ngah vet keng cih khawng tawh kiciah thei. Ahi hang i ummawh sanga pawlkhat na paikhia hi ve, i theih loh kal a. Ei a, a belh den. A belh bek hi lo in a kheng. Khauh tua kei kheng i cih ciang maw, tua bangte dam na paikhia hi ve lamdandan. Ahi hang khanlawhna khawng, a special deuh khawng a om ciang a kising ahi ve, a kilok ahi ve. Tua ciang bel tampi pai ahi. Ei guaka om cih pen ei le ei la kising thei lo hi ciang maw. Tua hanga tua kikhopna khawng delh tangtang ding, kihel tangtang ding cih pen kammal nih in gen leng, kei ka kihel kul kei i cih leh na tate hang bekin kihel un ci nuam hi ve. Ka nu ka pa kikhawm ngei vet kei cihte ta pen hong kikhawm lo ding ahi ve. En lak lo phot hi ciang maw, paipih tonpih lo photphot hi ciang. Pawlkhat in ah, Sia Thawng No gen danin gen leng, TV khat lei, TV pawlpi phut pah ci e maw. Cihnopna, TV ah thugen na ngai uh in, tua lai kikhop sang ka TV mai-ah tu leng tha ngah zaw ing cin, TV pawlpi bawl ci e man. Ute naute, a tua bangin, a taktakin tua bangin zong hi leng, leitungah thugen lagen tam peuhmah hi. Ahi zongin ah mihing hih man, TV pen digital hi, muh theih bek hi, kilawng. Hih naungek kap in ah lawng leng zong a kah kiza tuan lo hi. Tua tawh kibang lel e. Tua ahih man ei mahmah i kinawkkhak ding kisam e, mihing maw. I kinawkkhak ding kisam e. I kinawkkhakna ah Mary le Elizabeth naupai tuaktuak a kinawkna uh ah ka gil sunga nau tang hi ci. Thu um mi i kinawkkhak tak ciang ei a om kha tang hi ve. Maw, Pasian in hong tangsak. Tua hanga ken nang hong kisam, nang kei kisam. Tua a kipia tuah hi ve. Tua worship makaite khawngin deih khop a la nong makai uh ciang, no zong tampi hong pia na hi ve uh a. Maw, ken bel, worship pen deih khop a a kihih nasa pen an suk bang hileh a tai dektak a hong koihsak uh hi a ci kei ve. Tua zaw a thugen zen pen kizang mahmah hi. I din lamin la nambat tua zah sanin ci-in ah hong sang pat lo mahmah in ah, tawp kik ding lah hi vet lo. Tawp loh ding lah hi khol lo. Tung zo liailiai a, tua zawh ciang a thugen mawk pen a laisai, mai ngap kei sing maw cih ding hi leh kilawm. Mawtaw lam, vankhop lam to kahto, Tedim lam kahto a, ka ham ngeng ngangak paito tawh kibang e. Tua bangte bawl ah, tua zawh a thugen mawk pen tha kingah lo ve. In, tua naungek, amau a kahna hang, naungek bangin kap uh hi. Bang hang hiam cih leh, a deih uh a om ciang, awng le lui. Pawlpi sung khawng ah zong a awng awng om e. Ka lamet bang kei. Vai teng zong bang phatuam kenteh a cici khawng om e. They quarrels maw. Awng lel in ah, naungek pen a lungkim loh ciang a kah bangin ah, amau zong tua bangin ah aw nei. Tua bek hi lo in ah, hiah complain. Phun nading, ciak nading mah nei. I kikhop sawt lua cih a kipan, a bang gen ding khat mah nei hamtang. Tua nupa thugenna ka na gen zel khat. Papi khat pen, phun nading zong teitei khat. A zi in ah aktui huansak. Aman ah, tuni tak pen aktui na kan ni ding ahi ve, ci ci ciat. A zing ciang a kansak leh, tuni tak na huan ni ding ahi ve, ci leuleu. Lai them thu maw e ci ta. A ni thum ni a kan nei khat huansak. Bang gen peuhmah hiam ci-in a nih a a lui leh, na huan ding pen na kang kha hi ci lailai ci, aktui zong. Tua bang mi om e. Maw. Tua bang mi om e ve. I pianthak tung khawnga i teci panna khawng picing het lo napi, a yang thang a i ngei ci-a hong pakta theihte hang khawnga a kipaipai na hi gige. I thugen khawng zong na picing het lo napi, a yang hanciam ong. Pasian in hong nakzat mahmah ding hi peuh hong ci uh in. Kei bang 75 kuma kem om in ah, ka testimony Mangkam a va gen ek ka hi ve. Sih le sih, man le man ci Mangkam a va gen. Ka gen zawh cianga Mangla khat va sa lai, solo lai, guitar tawh. Tua lai kei zawn lat na sasa ka hih cianga, ka khua khawng uh kikhopna ah, Mangla tampi lot ngah ka hih cianga, tua pen kei na solo zel e nidang. Tua pen tua 75 kem ah, solo ek. Ka Mangkam zat pen a thei tawm mahmah. Bangteng zang khawm ka hiam bel thei keng in ah. Hih lai-ah, naungek Khristiante pen complain-na tawh dim. A aw uh ngaih mahmah. Tua bek hi lo in ah, amau pau cih ciang nau pen a mai gum gige cih khawng ve. A muk sau zaw cihna taktak ei ve hih pen bel. A lung uh a kim loh ciang, lungkim lo cih lahna mai khawng i gumsak ciang, tua baby Christian kihi hi ci ei ve. Kei ka thugenna Bungmual ah, biakinn gol mahmah in Bungmualte ah, Lamka Bungmualte ah, pite khat khami mahmah om ei. Kei pen, ZCMF ah zong gen kha ing in. Kei pen, BD kum khatna man ta, Greek zong thei kisa sim ta. Ma, thugen ding a va pai kei ve Bungmual ah. Thugen a Greek ten tua ci, a Hebrew ah zong tua cihna hi, cih khawng a va khia kei. A tua teng gen in ah, ka ngim tak pen Lai Siangtho sin ta ka hi, a cih sawm ka hi ve zen ah. Greek khawng tawm khat i theih leh, tampi a thei dan khawng a kigen kha kihi mai thei. Tua pen ka tuaksuk leh, kikhop tawp tak ka tuaksuk leh, tua pitek nu pen amah evangelist ka vak lai-a thu ngetpihpih kha thei. Hong thei mahmah. Amah hong pai kheukheu in ah, hong len in ah, a mei-am lai vut tam lua ta, hong ci e. Nuai, A meiham lai a vut tam lo ta. Ong mat dan a, ong man siang mahmah hi ve man. Kha meiham lai teh, a yangin a vu tam lo ta hi. Ong khuh tam lo ta hi, ci hi ve man. Ka lai sai. Tua pite khiuhkheuh in ah ka kha dinmun man lian e. A taktak a maw? Khat veivei a Greek in tua ci, cih hang mi a piangthak lai lo a. A tua zong a nawngkaipi khat hi maw? A pau bul i tel nading cihna na hi bekin a Greek kammal i theih man a, pawlkhat bang a Greek siam lua in ah, zingsang a Lai Siangtho sim pen Greek pau bekin sim ta hi cih bang om ahi ve. Ute naute, tua tan i tung zongin ah thumanna kisam e. A Greek a i tel zong thu mang kei leng bangmah phatuam lo ve. Maw, thumanna, Pasian kha i sawlna banga eimah ah a nin i tel i muh zahzah paihkhiatna, a hoih lo paihkhiatna, tua bang khawng kisam e. Tua ahih man hih lai-a lungkim lo lahna khawng, ahih kei leh complain khawng i neih laiteng, hih i gen ciang lawm khat le lawm khat khawng, a hi ci zaw deuh le hoih inteh. Ahih kei leh puahtuak bangteng om ci-a, oi, tua lai tua bang hi zaw leh, tua bang, tua bang hi leh cihte pawl gen hi lo hi. Ama omna munah a ciakciakte hi ve gen. No bang na gen uh zong a cici, ama la thu a kila ding hi lo. I pawlpi bupin i lak ding zawzen la hi khol lo. A yang amau khawm a lungkim lo mahmah cih khawng mi om e. Ute naute, Pasian pawlpi tungah a lungkim lote daupai lo ei. Lamdang mahmah. Kei tua tun Zomi Christian Fellowship ah kum 25 khawng senior pastor ah om kei ve tun zong. A kha sum la lo, i bekin 25 sum. Mi kibang lo ve. Tu laitakah ka secretary pau bang, mi manpha, mi lamdang. Ong tun a kipat, ong tun ka cih ciang mah bank a sem in tun, a za sang mahmah in ah, a pute bangin ah nasep citak, a sum a pai thu a muan pen a nei ahih man a transfer ding ei ve kum thum om ta hi. A transfer ding pen Mumbai a tawh Kolkata ulian ten ah hih pa pen Guwahati a om lai hen ci mawk e. A laisai ko bang a halleluiah lua, nuam a sa lua. Amah a nopna pen ka sep theih bang om hiam? Pawlpi pen kei a hi. Ka sep theih bang om hiam? Ci-a thasiat banga thasial lo a maw? Kipia pah e. Tuate nop cih tak a nuam ahi ve makaite a dinga. Tua ka thugen tampi Zomi Christian Fellowship Guwahati ci-a kong khah zel pen, a man a a sanggamnu Delhi a siamah maw, nurse, a sang lam hi ta. Covid sunga si citciat ahih man, a Covid sunga si man kumpi in ah, amah duty lai-a si hi ci-in ah, banga, compensation maw, bangci a zangna dopna ci mawk ve ung in ah, ko lamah amah a galna cihsak ni maw, tua pen sum pawlkhat pia hi ve. A pasal in ah, tua nu a zi, tua a zi a pen sum pawlkhat khen in ah, tua do ka secretary pau, ama kiangah, na sanggamnu melmuhna ci-in ah sum pawlkhat pia hi ve. Aman tua a sanggamnu melmuh nadinga, ka sanggamnu hih ama tanga sum hong kipia pen bangci zang ding ka hiam cih a ngaihsut cianga, aman ah TV, bang, camera, video camera lei in ah, video camera lei in, a zat dan kisin in, siam mahmah ta e tun. Amah, a kuamah sawl hi lo. Aman, Pa Pau, thu na gen nak ding leh ken hong zaih. Ama hong zaih zawh, kei a ka subscriber pen khat pi a khang hi. Tua YouTube a ten zong, a sai ten zong, na subscriber tua zah pha ta, na sermon a hih pen, kin lim et pen, cih khawng hong hilh tangtang e, a YouTube sai lam ten maw. Ei bel a bangzah pha zong bangmah a kilamen hi lo in ah, a kilamen zaw pen min Pasian thu a zak ding kideih. Aman ah bang gen hiam cih leh, a sanggamnu a sih zawh hangin ah Pasian thu a gengen lai hi ding a ka ngim hi ci ei ve man. Ute naute, tua bangte i neih le maw, pawlpi sungah secretary sem ahih man, amah pen tawh kiten ma, tuikia si. A tuikia si pen zu a kham luat man a kia hi lai. Aw, a om lam thei lo hi veng maw, cih ding la hi lo. A luang pen ko vui kul e. Tuni in ah i gen nop, Pasian sungah nungtate in ah, hih lai-a tua bang mite pen amau kisap bek lunggulh in maw, ken hih deih ing, kei hih kisam ing, a cih bek amau a ding bekbek lunggulh. Tua zong si le sa vai, tua thupi sak zaw, lian sak zaw ci ei ve. Amau si le sa vai a ding lian sak zaw. Tuni in ah eima Khristian nuntakna zong naungek banga awng awnga phunphun i hih loh ding thupi mahmah in ah, a hang bel hih lai-ah Galatia lian 5 neu 19 pan 21 banga zong si le sa vai-a nungtate in ah hih bang teng gamta hi cih ahi zong maw. Tua ciang, ya, Matthew a lian 6 a neu 24-na ah to nihna na sem thei kei uh hi. Hih 33 tan ah nuntakna a kisam, nek le tak, silh le ten, zing ciang vai ding cih khawng, lunghihmawhna tuate bekbek ngaihsutna tawh nuntakna pen in ah baby Christian hihna, naungek banga Christian hihna tua tan hong tun hi. Naungek mah bangin amau mi khenkhat banga amau a vakte ci dingah, kha an vakte, tuate bekbek tungah kipia in midangte tawh kizopna neih sawm lo. Tua Apollo a pawl, sawltak Paul a pawl, mun khenkhatah Kefa, Peter a pawl cih bangin na kikhen dindiam ei ve. Tuni in ah ZCC cih pen hong huam kim mahmah in ah, pawlpi pen a om loh theih loh hi. A gentehna khat gen pak leng, Ravi Zacharias in ah a laibu gelhna ah, Israel a siate, Israel paisaten, tua The Church of Sepulchre kici, Topa Jesu kivuina han, Calvary mual, tua hun lai khawng a kinai mahmah na hi ding in ah, tuate khempeuh biakinnpi golpi khat in ah a vek a khuh dimdem e. Tua sungah a kikhawm nga om ei ve. Pawlpi dang tuamtuam nga. A vekin thei khin keng in ah, ka theih pen Greek Orthodox Church, tua ciangah Armenian, Armenian te kikhopna tawm va kihel kha kei ve ua tua sungah. Ka laisai, gotawn hi le kilawm, mi nih in ah, lei hi cia khawng in ah, suang khawh hi cia khawng in ah, a lasak pen uh late sungah sa na hi ei ve ua. Armenian pau ah. A la a sak dan pen a kaih dan khat om in ah, tua i Zo la kaih banga amau i hih salan la, late sung pen kaih theih na hi ding dan. Tua amau tua nihte in ah khawng in ah sau in, lawp huai cih nading la om khol lo. Tua Armenian te kikhopna, tua Greek te ah Catholic te kikhawm, a dang nihte tel keng in ah, nga kikhawm ei, pawlpi nga. Ahih leh tua pawlpi nga Jesu han tawh Calvary mual a kikhuhna biakinn sungah pawlpi nga kikhawm. A kongkhakpi tawh pen a vek uh a kem nuam. Pawlpi nga in kem nuam. Ahi hanga tawh nga bawl ziau leh man ding hi napi kimuang lo uh hi lai ve. Kimuang lo uh. Kei theih loh hunin bang hiam khat na om kha leh, kizang kha leh cih kimuang lo vive ahih ciang uh a, tun tua Church of Sepulchre kiang na lut ding uh ciang a taklamah Muslimte i masjid khat om ahi ve. Muslimte thungetna tau khat. A tua a Muslim pa kemsak uh ahi ve. Nuai. A Calvary mual ciang buangah na kizom thei leu kilawm tak maw? I la khat in ah, banga Calvary ah kidang nawn lo hi, kilamdang lo hi maw? Aw namtin citin Lusei pau a, Calvary a nau ang a tlahna Calvary ah kan dang cuang lo ci, ma kilamdang lo ci. Ahi hang a taktak a Calvary a pawlpite dei, kidei cih taka na kidei uh ahih man a tawh kem pen Muslim pan kem. Nue, Calvary mual lut nading zong Muslim pa lo a lut thei lo hi tua ke. Tua zah a i denomination khawng lian, kiliansak ei. Tua pen tuni-in ah, ute naute, Jesu Khrist sungah i zawh kul e. Maw, kideidanna, hi si zaw deuh leh cih bel a om lo thei lo. An zong i duh ngeina dan khat om in ah, ahi zongin ah tuate khempeuh kikhawl gai khin ding, kipawlkhawm ding hi leh tua teng khualna hangin kei duh bek hi nawn loin midangte khualna hang khawngin ah i kipawlkhop siam kisam mahmah. Na khat khenkhat pen ei deih bang ciat ahih leh, i ummawh sanga sau pai lo zaw hi. Naungek bangin ah, Pasian nasepna pen tel lo, tel lo uh hi. Pasian in na a sep dan pen, kitel khin loin, ahi hang tel lo phadiak uh hi. Naungek in ah nu nasep, pa nasep, manlah cih om lo, kap lel. Kap peuh leng hong kem ding hi cihna dan a, tua Pasian nasep pen Topa in ah ama nasepna, Pasian nasepna sungah, naungekte in ah bangmah tel nei lo hi ci. Tuni-in ah ei zong tua bang kihi thei, tua bang lakah kiteng hi thei maw? Khat tawm khat gen lai ni. Bang hanga mi pawlkhat naungek a om den hiam ci ei ve. Dotna pen a kum thu a et inla picing ta le kilawm. Ahi hang bang hanga mi pawlkhat naungek a om den hiam maw? Naungek a i om den theihna pawlkhat pen, an kivak den ahih man perpetually, continuously maw? A tawh vakvak kul ahih man. Kei le kei hong kinekta ni ngei, kei le kei hong kisin ni ngei, cih a om loh manin ah, tuate lakah Paul in ah tua hanga, note khami bangin hong hopih thei keng. Naungek bangin kong kep kul hi ci. An tak kong pia thei kei in, nawitui tawh kong vak hi ci. Nawitui pen hoih mahmah napi, galkapte khawng nawitui bekbekin vak leng gal do zo lo ding e. Zun thatha ding uh ahih man maw? An tak kisam e. I khantoh ciang i an khek kul cihna hi ve. I neu lai-in ah, khanglui lai bel, zuha khawng kibak pah mawk in ah, i nau pen sun khua i ihmu cih ciang a kham ah ihmu mu na hi dingin. Mihing i suah zel zong a lamdang khat hi, Pasian hehpihna hi maw? In ah, ahi zongin ah hih lai-ah Paul in ah, khamite bangin, picing bangin kong hopih thei kei in, an nen, nawitui kong piak kul hi ci maw? Tua ciang doctrine tawh kisai thahat nading, ute naute, thusinna i cih pen maw? kha lam a picinna khat ei. Kikhop pen tom zong nuam hi mai. La sa kei. Thugen in zong deih khop a gen. A tua teng tawh, tua tawh hun linlian i ngei cih pen a pha khat. Ahi hang sin ngekngekna pen sang khawng kah in, i sang kah pen lawp henhan nang om lopi e. Ahi hang tua teng mah i kahkah le pilna kingah na hi mawk e maw? Ka sang kah nuam tei, tha ngah i ngei, kici zungzung lo ve. Ahi hang tua nuam i sak zungzung loh teng i kahkah le pilna hun khop tak kingah e. Khatpa bangin ka laisim pen ka cih nading thei kengin ka sabuai a ka lu ka tattat hi ci e. A tattat le zong tel mel om tuan lo ding ahih man maw? Ahi zongin ah Pasian thu a picing taka kihilhna tuate ne thei lo i hih leh maw? Picing taka kihilh nading tua lam ne thei lo, hong challenge dingte, tua lakah tha hong pia ding, ahih kei leh kal hong suansak ding, tua lam a om lohna munah mi khang lo. Tua bek hi loin ah, midangte i banga thangah nadinga maw, a lunglut nading, ahi zong, nam nih in tomcikin a gen ni in ah, pawlpi pen a lauhuai mahmah khat. Tun America, tu laitaka a om khat pen, kimekna, massage maw, kimekna tawh kibang. Ei a biakinn sung lut dingin siapa in ah thugenna tawh hong mek sitset dingin, nuam tuam i ngei ci a pai vauvau ding. Tua lungsim tawh a pai tam lua. Tua bang tam lua ahih man thugenna, nang pen hih bang bek a ding piang hi lo, Pasian in ah a lawhcing ding a hong bawl hi, cih lam vive kigenna khawng a mi pai. Bang hangin maw, mihing ih man thapiakna bel kisam. Ahi hang sang tung lua, mawhna kiphawk lo cih khawng mi tam lua. Ute naute, a ABC mah i kipat kisam. Mi mawh na hi hi. Mawhna tawh piang na hi hi cih a kitel kei leh, ei pen motivation maw, thalawpna lamah sang mahmah. Zomite zong biakinn khenkhat ah thalawpna lamah sang mahmah. Ahi hang ei ah kibuahna taktak, kikhekna taktak om lo. Natdawn zatang nek tawh kibang. Nuam tuam i ngei cih bek tawh pai. A nuam tuam ding hi lo, a dam ding hi ve. Maw, a dam ding hi ve. Tua ahih man tua i kikhopnate i et leh, eima lunglutnate bek teel. Tua eima lunglutnate bek i teel hi loin ah, midangte zong tua bek mah, tua lametna zong kinei. Hih lai-ah putek kong koih pen ka ngaihsutna bang om hiam cih leh, khang loin a hiang teek tantung man. Maw, khangto nawn loin teek man cih mi om e. Tuni-in ah ei zong kum thu a, picing ding a hiang khangto lo a. Tua ahih man tuni-in ah naungek bang a kep kul in ah amau nau donna khut tawh don den kul. Tua cici kha leng heh ding, kikhawm nawn lo ding, nuak ding cih khawng. Siate in ah nau donna kids glove kici maw, naupangte i, naupang let nadinga kibawl tua khawng tawh let den kul mi om e. Tua bangte hih loh ding, picinna i sawm dingah tuate, picin nadingah tuni-in ah khat le khat, mite hatlohna pen kipuaksak ding hi mah. Ahi zongin ah hatlohna i neih ciat pen, Topa min tawh tha kipia tua, tuate ah thahatna kipiak ding. Naungek banga hat lo den cih pen, a kum tawna hat lo den cih pen, khang ngei lo cih pen a dahhuai mahmah. Dimnu in ah tangthu khat a gen. Nauleng ah, nupi khat in naungek khat sawn den. Kum tampi sawn ta. A hiang a naungek pen sawn den kul. A lawmte in ah tua naungek pen a bangci mahmah hiam ci-a a et leh, amah a naungek hi na hiang kum 40 maw, kum 30 maw lak na hi ta. Ama, a maisuah pen upa mahmah ta. A hiang naungek a om den, ama piankhelh man bel hi. Tua bang kha lamah ki-om thei. Khenkhat bel hong pianthak zawh sawt kei, a hiang hong picing thei maw. Picinna. Hiah picinna i cih ciangin, picinna khat pen mi ngaihsutna khawng zong koppih theihna pen picinna khat ahi. Ei ngaihsutna bekbek hoih i sak leh zong picinna na hi khol lo ahi. Ko inn sungah kei thu mah pai pen hi cih pen a hoih pen na hi khol lo in ah, i khin khol lo in ah, i ngaihsutna, i kikuppihna, democracy gam khawng i tunna pen zan, president te debate khawng a ki-debate tangtang pen amau gam uk dinga cin maw cin lo cih teelna hi mawk. Gam dangah debate om se lo ei ve. Kawlgam bangah kei thu hi ci la ziau mawk. I inn sung zong tua banga, a buluhna tawh ukna nei mawk cih pen, Sia Thawng No tawh kiho leh, Sia Pau Pu, tu lai in ah a vit lam tam peuhmah hi. A covid bek hi nawn lo. Ama cih dan le buvit cih khawng zong neisak e. Buvit la thuak zawh lo. Tu lai a kidona teng zong bang a min tampi phuak to e aman. Phone ah hong gen ziahziah. A vit lamte zong hoih khin lo ei ve. In tua, i zawh nang lamah maw, a vekin a gen khin man kei ni in ah, bang hanga Khristian tampi khang lo hiam cih leh undiscipline. Tuni tak kong gen nop na mun hi in, a kicing in ah tuni tak gen sawm ni in ah. Ei le ei ki-uk dan khat i nei kei leh. Tosi ka tapa uh Thang Lian Mang pen, Mang, nang Denver Seminary ah kum 2 leadership va sin ahi ve. Kum 2 sin ahih cianga makaihna tawh kisai. Makaihna hong gen uh le Mang. Ma, pa, leadership kici pen maw, leadership is leading yourself ci ve. Makaihna i cih pen nang le nang kimakaihna hi ci ei ve. Nuai, kei zong ka bil hong puak lek e. En makaihna i sin ciang mi bangci makaih ding hi den e. Aman ah kum 2 ka sin pen kei le kei bangci kimakaih ding ka hiam cih sin ing ci mawk e. Oi, bawi, hoih mahmah ei, lungdam ei. Nang le nang kimakaih ding nong sin khiat bel, tua kanah manpha om kei kicihsak e. Tua leadership ah John Maxwell in zong bang gen hiam cih leh, leadership taktak pen nang le nang bangci kimakaih na hiam cih ah kisai hi ci. Tua ahih leh Lai Siangtho sim nang hun nei lo ci-in ah, a taktak ah undiscipline man hi gige ve. I hun zek dan i siam loh man ah Lai Siangtho na sim hun hi ta hi hong ci ding om lo e. En i sim hun ding i bawl kei leh hi lo maw? Tua dan om ahi ve. Ka lup hun hi ta, ka thawh hun hi ta, ka an nek hun hi ta. Tua dan khat i neih kisam hi. La, sang naupangte na lai hong khak in ah, Sia, assignment zo man lo. Ni 2 nong khan thei lai diam? Ahih kei leh ni 5 nong khan thei lai diam? A ci om ahi ve. Tua sang naupangte a inn va va pai-in va en thei leng, a hun nei lo hi lo in ah, bawlung khawng na en hithiat thei ahi ve. Hun nei lo hi lo in ah, a hun uh a masa ding masasak lo ahi ve. Maw, assignment pen a ni a due date om hi in ah, amau tuate en lo in ah, hih lai-ah bawlung pen nai 3 bang na en hithiat e. Tun zong hun nei lo ci in ah, a iang na etnop khat uh bel hun tampipi pia nei ve ua. Hi ciat ahi ve. Khristian nuntakna mi picing i hih nadinga, eima nuntakna zong ei i picin nadinga ki-uk dan khat nei ding ci ahi ve. Maw, ki-uk dan khat. Tun hih lai-ah hong gen thei pak keng in ah, ihmut hun nai 8, nasep hun nai 8, 8 le 8 16, nai 24 ahih cianga giat om lai ahi ve. Tua giat pen, giat ihmutna, giat nasepna, tua hi leh giat om lai pen bangci zat na hiam ci ahi ve. Maw, bangci zat na hiam? Tua a giat om lai, a awng lai pen ihmut hun bang nei man nawn lo zezen in cih bel a hun khat om thei lua. A iang i hun zekna zong tuate i et ding kisam. Bang hanga khang thei lo cih ciang ei le ei khangto dinga eimah a ki-ukna khat a kisap manin ah, tua bek hi lo in ah, khalamah hong vak ding munah ei kihel kha lo. Dena kikhawm lo cih khawng tawh kisai mah. Ka kikhop hang phatuam kei i cih hang phatuam lua. Kikhop lo sang kikhop phatuam zaw lai. Mi tawh kimu in mihing pen mihing mah kisam hi ve. Zawng khawng kisam lo. Zawng 100 tawh kimu leng zong a phatuam ding hi lo. Mihing mah tawh i kiho ciang, tun zong kuama zak loh kalin mikang 100 tawh na kimuh sang Zomi khat tawh kimu lecin na ut teng gen pah thei na hih ciang a suak tai. A lamdang mahmah. Namdang tawh kikal a kibalance a haksatna na pen tun ei Zopau tawh hiah tun thu gen zangzang in ah, mikang khat hi hong lut leh dongkholhsa sim pah mawk hi ve. I pau a thei tam, bang gen hong ci tam peuh cici mawk. A thei lo hi lel ahi ve. Lamdang hi lo. A iang a tu mi, a mikang khat namdang khat a om mana ei buai lo ding e. Amah a buai ding ahi ve. Ei 70 valte tel sitset hi leh amah a buai ding hi lel. Ei 70te ei buai ding hi lo. Namneu lungsim ahi tuate. Mikang lakah i kihel ciang amau a buai sam uh a, i lawmpan i pau a thei tam cih khatvei zong ngaihsun lo uh e. Maw, tua i man, tua i kikholhpih kha an nek nading, i kikhop taktak bang nai 3 khawng bek hi in, tua zong kal khat khawng i ngak hi zen e. Ei Orlando pana hiah, Florida, Orlando pana Fort Lauderdale ah kikhawm dinga hong tai teutau Zomi susi sai neite hong tai suk uh, nai 3 hong tai. Ko nai 5 na kikhawm pen kikhop nih vei nei in ah Florida ni nang ka pai uh ciang amau zong pammaih hun hawm thawh ahih man nai 5 kikhawm in nai 7 a tawp. Nai 7 pan nai 8 tang kikal, nitak an ne. Tua cianga kikhawm kik in nai 10 le cih a tawp. Nih vei kikhawm, nih vei thu gen. Tua hong delh ahi ve. Nai 10 a i tawp ciang amau nai 10 le lang khawng a kitawp hi in, amau ciah to in nai 3 ah hawl to. In ah nai 1 le lang khawng ka tung uh ci. Nai 5 le lang a tho susi zial ding a kuan ahi ve. Tuate in ka lungsim tha hong nak piak e. Topa, hih bangmah in ah nangmah delh tangtang mi hong musak in maw. Ka tate mah tawh Pasian kiang ci a delh tangtang mi hong musak in. Hih teng mah ka nuntak loh uh hi ci kei ve ken. A taktak a tua bang teng mah hong khuasuak ding ahi ve uh, ni khat ni ciang. A kikhawm mel lo, biakinn tawh kinaih mahmah kikhawm ngei lote sang nai 3 khawng a hawl teutaute a khanggui uh na en le uh cin Pasian in kan teitei. zong teitei. Tua hangin Pasian pen tuni-in ah khalama mi tawh kikholhna kihel ding. Tua ciangin ah leitung in zo lua, leitung in hong zawh luat, leitung in hong dep lua. Marka a lian 4, a neu 48, 19. Ling laka kia, lei ling tawh kidim pen, khaici pen a khaici buai hi lo, a tangkia pen buai hi lo, Pasian thu buai hi lo, a hiang ei a posa tam lua. Tua a posa ten dep gawp ci hi. Tuni-in ah a dep gawp a tamna ah leitung in ah zel lua, leitung vai in a zelh luat ciangin ah ei kikhang lo hi. I lei hahsian kul hi. Dena lungsim siangsak cih bangin ah i lei hahsian kul hi. Tua ciang tu dena i gen, i lungsim thaksuaksak ding kisam. Lungsim lui tawh na i etdet, i ngaihsut manin ah, tua hangin ah lungsim thaksuakna, Topa sungah thaksuakna kisam. Tua bek hi loin ah i zawhna ah nungzuihna man piak ngap lo, nungzuih cih pen na baih lo. Ute naute, Khristian nuntakna pen Pasian in hong huh kei leh ei nuntak zawh ding hi lo. Mi maisak ding cih mawk pen ei maisak zawh ding hi lo, Pasian Kha in hong huh kei leh. Mi it ding cih sawnsawn lai pen Pasian Kha in hong huh kei leh it zawh ding hi lo. Papi khat gen dan hi leh, ka zi ka tate zong it zo nawn keng, kei nangawn ki-it keng. Ka laisai, it loh lamin pai vanglak leng it ding om nawn lo ve. Tua ahih man Pasian sunga nuntakna pen Khristian nuntakna man piak kul e. Tua tawh khup nihna, van i neih ciang man kipia hi ve. A manpi ah kilei hi ve. Lawhcinna khawng zong man piak kul hi. Lumlum in a lawhcing cih bang om thei lo hi. Maw? Ko lama Indian Administrative Service kici in ah, IAS. Amah hih lai danin gen ding hi leng, ko lamah district khat ulian pen thukhen mang, tua tana direct a paito, tua dingah kidemna hi ve leh India gambup ah. Tutung in ah Zomi nungak khat in zong, Zomi nungak nih hi zaw hi. Nungak khat in income tax a mu, IRS a mu. Khat in ah IAS a mu ei, direct a mu ei ve. Lai a siam ding dan tua, economics subject ah Manipur buppi ah a khatna kahto ei tua nu. Lai bel nuam na sa mahmah hi inteh. Luseite, kei a pa zong ka theih hi na. A pa ko neu lai in ah sikse kei ve. A tapa Guwahati a sang kah in ah, aman Lamka pan a a siksek tawh va kei. Tua pa pen a dam thei lo lo khat hi na. A lawm, aman ah thu a ngetnget ciang a, ulian tua, India gambup ulian kidemna, ni khat ni ciangin a kei, tua district khat a a lian pen, tua suak ning. Ahih kei leh tua foreign posting te khawng ah, India ga ambassador, India a tua visa hong piate maw, Indian ambassador, hia America khawng pan a na seu ciang a tua visa hong piate, tuate a hong lut ei ve ua. Tuate tan ah tung ning cih ngimna nei in, aman a bang gelh hiam cih leh lai khat ah, IAS ka hih madong, Indian Administrative Service ka ngah madong, ka lu a sathau ka nilh kei ding hi, ci gelh e. Gelh in ah a sabuai pang a bel ahi. A lawmten mu in ah, "Hei, nang zenzen ngah ngei kei ni teh," ci ei ve. Ahi hang aman nitak a lup ding sim a tua en in ah, ka ngah madong, ka ngah madong na ci toto ve. Tupna pen maw, na gelh kei uh leh wish hi thei leh cih bek ahi ve. Na gelhkhiat uh ciang, gelhkhiat na nei uh leh tupna taktak suak e. Aman muden ahih cianga ka ngah madong sathau nilh lo ding, ka ngah madong sathau nilh lo ding na cici in hong ngah hi ve. Hong ngah ni-a bel sathau tawkpik pek a nu in ah. Kum 6 val sathau a kinuh lo ka lu ci phot zazen. Tuni in ah a tawkpik pekin hong nuh i ngei. Tua pen koi pan hong piang hiam cih leh aman pe ngam ei ve. Tua ngah nadinga khat gen lai ni. Cin Khen Thang, ei sungah zong tua tan mah tung khat, U Cin Khen Thang. Cin Khen Thang pen tua India gambup kidemna laivuan dinga kuan. A kuan cianga a laibu pawlkhat pua. Ina zanpuan dal khat bekbek pua. A zintunna tena, a laisim nadinga a zintunna tena, nang zanpuan hong pua lo maw? Ci. Amana, kei a lum dinga hong pai hi lo, laisim dinga hong pai ci. A lum dinga hong pai hi lo, laisim dinga hong pai cin ngah mawk e. Laisim hi mah hi ve. Khatpa bangin nak ngah nuam lua ahih cianga phelkhai ah tui koih in, a khe tenih phelkhai sungah koih. Laisim. Vot zaw deuh ahih ciang maw, khualum gam ahih cianga vot zaw deuh sim. Lusu zel lai. A lusuk pen a man hi aw, a tungah khau khata hih a sam tawh khih. A lusuk cianga kang lian dinga amah zong ngah hi. A manpi ahi ve ua tua teng. Manpi ahih ciang ulian hi mawk e maw. A dam sung uh a India gambup ah a zin uh ciang min zahtakna na pia. Tua pen a manpi ahi ve. Nungzuihna zong man piak kul e. Leitung lawhcinna zong man piak kul. Pasian zuihna zong man piak kul e maw. Ute naute, Khristian nuntakna pen Pasian huhna lo a nuntak zawh ding hi lo. Tua hanga Kha Siangtho hong pai ei. I nuntak zawh nading. Tua Topa Kha in ah ei hong luah ciang, hih biakinn, hih tawh hong zo ning in ah, hih biakinn ah Sia Paupite in ah upa teng tawh kikum in ah, Sia Paupute nupa pen hih biakinn sungah tengsak ni cih khensat mikmek mawk hen la. I lungdam mahmah ding ei ve, biakinn khat hong kipia kici ding. Ahi hang kong piak uh leh condition ci ni in ah, deihdan om hi, a kikhel lo ding. Na tutphah teng khempeuh khat zong khin lo ding. Khin thei lo ding. A awng teng bek ah no om ding. Ahi hang a buppi hong kipia hi. Ci mawk leh laklawh takin te. Ahi teng nupa tuni, hiah tuni in ah, zing ciang hua lai tuni in ah, cih khawng a zong zat thei tuan lo ve. Maw. Pasian in ah nang sungah hong lut tak ciang, Kha Siangtho nang ah hong lut tak ciang, tutphah na tam lo khin ta. Dawimangpa in ah a na zat tutphah kigual tam lua. Khek nuam ahi ve Pasian Kha in tua. En phal lo. I phal loh man a tua dimkikna pen kingah lo ei. I phal zahzah a hong dim ding ei. Tua hanga Pasian aw, na ut bangin hong khek lamdangin, tutphah teng khek lamdangin, na deih loh teng pai dingin ah kei hong telsak in, i cih ciang, tua Kha tawh kidimna pen, ute naute, a ki-experience thei hi a. Tua pen tuni-in ah tua tawh a zo nuam hi hangin, sami, si le sa uk hi nawn lo a, Kha Siangtho i a uk, tua tan a tung dingin ah Topa Pasian in thupha hong pia ta hen. In ah thupulakna zong om kha in cin, an nekna tawh kisai hi a, lunch tawh kisai. Ahi hang thungetna khat hong nei phot ning maw. Tua zawh ciangin a thupulakna neisam ni. Thu ngen ni. Picinna Topa, picinna lam hong manawhsak inla, hong zekaisaknate lamkim lampam pana hong sam a, zekai dinga kote nuntakna, kha nuntakna tangtaka a pai ding kimlai hong bahsaknate khempeuh, tuni-in ah nangma min tawh tuate tungah gualzawhna hong pia thei, hong pia nuam Kha Siangtho huhna vangliatna, tuni-in ah kote nuntakna hong lempha-in, kote nuntakna hong puahpha-in, a nina siang lo khempeuh paikhia-in, ka nuntakna uh Topa nangma kep, nangma zattak, Topa dinga kihahsiang nuntakna hong neisak ta in. Tuni-a naungek, si le sa uk Khristian tawh kisai ka gen uh a kicing lo khempeuh, nangma huhna, nangma Kha Siangtho mah in hong telsak inla, siksan nangmah tawh kibatna lamah khangto dingin thupha nong piak ding kong ngen uh hi. Lungdam ko in, Jesu Khrist minin na kiang kong ngen uh Topa aw. Amen. Lungdam ei leh. Lungdam mahmah ngei leh. Tun sun an nekna hun nin sak ni na, an buk lamah ten, hua lamah ci. Ni na an nekna ding sianpi nang nek le dawn a ding na, lungdam kohna nong neisak diam. Ciang in a, schedule bang in a 12 le lang le a pam deuh khawng khat ci ni maw, 12 le 45 khawng i ci diam. Khawng ci ding tuni an huansakte khempeuh tungah zong lungdam mahmah ngei. Tun sianpi na lungdam ko. Itna dim Topa Pasian, tu zingsang geelna bangin ah thusinna hun khat nuamtak nong zawhpihna tungah lungdam thu kong puak uh hi. Pumpi taksa ding kitangsam nek le dawnte nek theih nading hun pha nong piak man lungdam thu kong puak uh hi. A gim a tawl a sem bawl khempeuh Topa in thupha hong piaksak in. Ka nek ka dawnna uh Topa na thupha tawh na khawmsak ngiat inla, ka pumpi ka taksa hong damsak, ka kha hong hatsak, sun tawntung ka maban khempeuhte uh ah hong gualzawhpih nekna dawnna hong sak a, nangma sungah ki-itna kipumkhatnate hong khangsak, nangma sungah hong picingsak nekna dawnnate hong hisak in. Jesu min tawh thupha pia in lungdam ka nek ka dawn dih uh Topa Pasian aw. Amen.